Bonjour monsieur. Ici Barbara. Veuillez vous présenter, s'il vous plaît. Mbande ni Jean-Jacques Mwele muna Djombwede nyadikotola kanu oboneleke moladi mwa dikotola kame na dongo nde eyala wana ka mutuda mboa nya dikotola kame kombo aso obona dikotola kame musangwa mboa abusa nde omwebe mwa boso mwa dikotola kame nya na dibene miebe milalo omwebe mwa boso mwa dikotola kame nde sangwa mboa nyena la aloma no mpe o chefferie ka notable abusano mponda ye na sangwa su ebwa dikoto awezino bona dikoto balomu nje babele no représentant ilalu o chefferie nya bona mbila nya boneleke mponda ye na représentant isukan nisukan nyalo o chefferie ewedino monde bona dikoto baja eno benno na mboa bona dikoto etiti na ejanika esi be moto o mboko mwa jania otende batɔti nɔmba na n'ale bɛ kanu moto nya bɛ représentant nyabu o mboko mwa jania woma ye na neno. Que pensez-vous de la déclaration de M. Louis Dindika diffusée dans les réseaux sociaux au cours de ce qu'il a lui-même qualifié de visite privée à Garoua? Onyola nje na. Biso bese na bisengino onya belimbi banyu bamyola bele no réseaux sociaux na muna mudimu nya lulondo atempoli na abala o Nord Cameroun nde ekuma okwala bete na aplana mane ya ma Nord Cameroun makasi ndemo ka jani adiwo lambua la bonaku babele nona chef supérieur. Mais monsieur le notable, est-ce que ce n'est pas le cas? Ona nayebi nga wende baesteri kwala nika opula lingisemba nde na maaso nde jala bewa esi be malinga tomo nde na nginga na kem onyana numuna muna ndimo nyina nya lulondo babile nona Louis Dindika mbani nka na jaino o mulombi mambu na tombano na titina na kwalambi nyona nuna tentemba boso na mimba mona muna dinu to na mimba mona muna bonelekenu to na mimba mona muna bonadikanu kem. Aha, so na ponda wa ponda na sangwa weno de disengino dinala na nyasa nyalo adi bana baba nde mo aplabe otimba ne pola na nyike nyakisanso biso onyana mbale numuna asi biane diben ndongamen yena la jano oboneleke manyang jita nde ondongamen topo numuna asenene todina la todina momedi titi asi biane kusumote pundaina sangwa weno bino kwana mondanga meno tibanemo oh yetena to obona jika mome sobina sango atano atiti oten to ongusa makotonele mename oboneleke tinala oti titi to wuma mbale na okwala nsombana to disenge to lene jena ya tombe na aplabe mwanida mboa boneleke kem nikaende diwusedi ndene nde muna supetendenu etende muna boneleke kanala asontano sotata ti banginika dena apuli to banimemo na abe atimbane pola sango oh nika nyende dijita o be na ebinge yala ye nde opula be mwaneda boneleke chef kanye ba kwano ya boneleke nde be omonya nika chef nya tumba di ndene la canton akwa mbale biso bese na bam. Di bí nɛ́nɛ́ bí ɓe maɓá tómbanɔ́. Ó mbada di mbámbɛ́. Ó mbada di mbámbɛ́ ndé mambo mɛ́sɛ̄ ná ɓam má tómbanɔ́ ó bonilɛ́kɛ. Ní ka plá ndé kwana njí. Ní ka nya kwálá ndé ná ó búsɛ ɓɛ́ jania ó bonilɛ́kɛ. Mbóa ŋgɔ́ ndé nyaŋgámɛ́ ó wánɛ́ ɛ́wa. Kane toloba eseno mba sapunda nya nun muna. Nun muna ba bile nona lui. Tibina ende o tumba awubusi nde o mboa ba bile no bonadika. O bonadika. Bonadika nde be mboa nyena nya wane ebonileke nya lie ebonileke na nun nde biso bonadika di totino la plano na abe kasangwa chef nya bonileke boti aponda bonadika ba wanya nopso ninya amuna. Aha, biso di domla matumba di domla mamboa mabonileke la kasa nomona e bonadika ba wanya so nunyi na ba plano na monde abe ka jania obonileke la kasandemo yi notable ya di domla mamboa na po ya bonileke nde ya kasemo bakasi temo baande babwemo nginga nyese na bam baande balumemo babale liemo soni punda bonileke na abonileke muna nun nyena bonadika batotino na monde amale ube jani alaso biso notable di kasimo onyanyi kandi biso notable di wane no bi nyobo ni lekemo na jani alaso di na. Tout cela est bien beau, monsieur le notable, mais en ce qui concerne la succession du défunt chef, vous vous situez dans un cadre purement traditionnel, propre à votre village et à votre clan. Qu'en pense l'administration camerounaise, qui de nos jours détient le pouvoir de désignation officielle d'un chef traditionnel sur l'ensemble du territoire national? Ejere na neyolo onye ana bone bunya ebia di balome bi soma papa wa na gobi na apo kombo asubo na ku na monge bia ni ketande dombla mia na mitano mwa moja mwa mars. Ma papa lombote nje etila bete nde odu tia wenge lene penje na etombi bobunya woma ena gomna bapo eno ndi o tese muna dinjika nikanye ndidi jita momene onye na seto nika ndi mambo matomba no ombwasu oboneleke timbambe nde biso de biso bibelasu la piano onyola tese la chania nde sena Ɓá pɔŋgínɔ̄. Na mɔŋgé bíá lá gomu na ɓábwísɛ ndenda pɔ́wá myɔ́lɔ abiyɛnɔ wɛ́ŋgɛ̄ na décret. Ní mbenda matɔti má ɓam éten ó tɔti lá ɓosó lé ndé article 11 dí tɔti lá akwáné ná njé ɓaámɛ́ na ɓá pɔŋgí ti décret na mebia ní keta ndé ó mbumá ikódi iwɔ́ bibwéya dibúá mú samba na samba décret 77/245 baamɛ balangi tɛ mɔ to myɔ mɛ wasa di décret lolange mɔ la sɔntana mbale mbungenye tita onyola nje etombi o ndanke bubunya o muna modi pe wombo te to onyola di décret labu la ekodi wo wegbe adi bua mu samba na samba la akwala nde na notabilité sans chef nya boneleke nya canton akwa nya angame nde notabilité nde ba babileni kana french na nje notabilité nde babenna batesemo ombusa babokusa nde bonadika na bonadika bakwala nde babona e a notabilité muna nun biso di tɔti no monde la wanya nom nyona son binyo notabilité pe lo bienika lo bamsemo ka mwane ta bonileke nde lo lie pe mo o bonileke na o bonaku. Monsieur Mouélé, représentant du collège des notables de Bonileke, nous vous remercions de votre disponibilité et espérons vous retrouver dans les prochains jours à venir pour un autre échange. Merci. Mbande na timsem nyo chitala masuma onyana ya plana bimabo bi biane na mambo mambo asu mali boso lejengele nyana he topo ndele nde gọmna momele basi bamseto lambo kane ba benu bakwana décret langa membusa na monge biana oponda nyasam nudi biso modi mo ombusa notabilité nya bonileke bamsena monde ejania modi mo après décret wunde ya wonde aha wenge la bene dindika awo wenge mbumninga dinala ndi mbumba so na ponda njena ni sinema nyena mipongo be undange bobunya la dinala ndi so na ponda myoti mituba biso bese na bambiso nde jengere nde tomoto to mo aibenna akwalina mbande ne chef nya boneleke mbande ne chef nya canton dakwa tant que mbako esi wuno toso be bam sedi be bam na gobi na bisi wuno o yawonde na somo. Na tubena ninka emalatele bato bo na basontane njena ya tombe o mbwasu obonileke.